buna enchera eyemo yokogenderera gosegeta amasomo ase orogongo rwa Gusii nigo abarai naboigo ababwatani ao ao banyarire komorera Professor Okioga oyio konyora ore omworokia ase University ya Kisii nekero bono banyarire koboria gose banyare komotogia buna nigo abeire omorai ore omuya kegima naboigo onyarete kobeka amang'ana ye chisemi bosio na Kwana, gose egati y'abarai baria banyarete goikerana, banyare goikerana ase omoyega oyo bw'amatanga, nigo barenge amo nomo Vice Chancellor bwe University eyo ya Kisii, Professor Nathan Ogechi, naboigo negati y'abarai abande abange. Omosoketo Ndipo Nasanya nanyara gotwariganeria nere oroboti oro. Ase omoyega bw'amatanga y'okomanya Professor Okioga, oyio obeire omworokia ase University ya Kisii, omoyega oikeranwa n'abasomi korwa chingongo ao ao ime y'ense ya Kenya, bakoragwa na Professor Nathan Oketch, oyio ore omo-Vice Chancellor bwe University ya Kisii. Mfahamu miezi 22, 21 kwa hakika, na kwamba ni mtu ambaye baada ya siku chache za kufika chuo kikuu alinitembelea ofisini, na katika mazungumzo yetu kagundua ni mtu ambaye alikuwa ni mwenye maarifa, mtu ambaye alikuwa na hekima. Mimi ni Mosoti Darius. Huyu jamaa ni mtu ambaye alikuwa ana interact na watu sana, kwa hivyo tumempoteza mtu mungwana. Hata wakati alikuwa anatafuta kura hapa 2013, wakati nilimwambia ya kwamba mimi nina support Charles Onyanja, aliniambia Mbura, nimeheshimu uamuzi wako, lakini tukaendelea na urafiki. Gati y'aborokigwa abeire gakorokereria ase amatuko amagega nigo barorekana komwetogeria Professor Okioga. He was a very humble man, a very gentle, a gentleman actually at heart. And I remember every time we were walking around the university and we had issues where we thought he could be able to give us guidance, he never hesitated to guide us. Gokwanera ekero ekio ekerengo gie chisemi, nigo bateba Professor Okioga nigo atigire magega ekeinyorio gie chimbaratero chi'okwama kwaye okuya. As UASU, that is the Universities Academic Staff Union in Kisii University and the entire republic, we have lost a leader. He has not died. Those who are imagining the professor has died, he has not just gone like that. We have a number of what he has done in terms of student mentorship, in terms of his writings. For us, we still have him in a library. Professor Kyoga worked in the School of Business and Economics, and he was a professor in the field of finance management. So as a school, he was one of the pillars because in that school again, he served as the of the now that's why when we say that although he's dead, his knowledge will still keep on living. Ensemo nayio egati y'abanasiasa baikerana ororo nigo barua amagomba abo bakoragwa nomwemisia bw'ewodi ya Bogiakumu, Omweshimiwa Ishmael. Sasa Anchali pia mimi nilisema kwamba itakapofika 2027 eh, profesa pia yeye alijaribu hii kitu ya Bonchari, pia mimi ni, niko katika hiyo njia. Mungu akitusaidia sisi wote aije naonkaletebe ase obochumbe bwa Bonchari. Kwa jina mimi ni Daktari Densford Maendo, niko na interest ya 2027 mambo ya ugavana Nyamira County. Pia mimi najumuika kwa wengine na waomba tafadhali, kwa unyenyekevu, wacha tusapoti kijana wetu Fred Okiengo Matiang'i. Charles Ndege Mogaka, mimi kwetu ni hapa 2027 mimi nitawania kiti cha ubunge, bado nitakuwa huko huko, na huyu ndiye atakuwa mjumbe wenu. Koripoteria egetaseni kiago kia Getembe korwa Igaiterio Grounds kegotoka ebunge ya Bonchari ime ye county ya Kisii erieta riane igo nkorokwa Dipon Asanya.